aya namenyo aya namagufa presque urabona yarafatanye cyaba nk'ikintu gicuba isi ni sec umucanga igufa riruma bigatinda kanwana n'umucanga uko ryuma niko riza rirarisparesa ngana amagufa kora nk'igiyo riboneka kubera ari igiyo gera natse twicumu kuko ngene nasambye bansambise ko banketse ko nari muremure bakagira ati rero je ndumututsi nabo bamurere hari abantu bishe abura kubica arabishe nyine wanse kwica abo batunzi wanse kwica bakuraritse wacupa ugize ngo none barabarundi barabaye wewe basiga babahenza oya bamurere barabarundi abo baza kwigisha barabarundi canke abakongana barabarundi babona nabo baza kwirembo ngo bagiye guca amahera bagaca basanga umwuga uhabira kogwa niyo baca bakokera mu ngo kazimara amahera bagiye rero basiga bateraniza abo bandi ati kora n'igipangu cyo guhiga imvoho twabonye batukwamo ku munsi wa gatandatu tariki 15 z'ukwa kane haca rero abantu baragwana bafise ngaho abantu bamwe batunga tuhungire mu gitatu bahungira mu gitatu bahungiye mu gitatu bafise mu gitatu hari abazungu bake twavuga ikintu batora bashyize mu gitatu baragumaho niko baza gucagura rero ubwo bwoko sindobumenye bwaribwo sinari bwamenye icari sinazina nk'umwana ngamugire baca basanga ubwo bwoko rero bacambu ubwo bwoko baca barabuzana babushyiraho bagomba niyo hari mu kibuga hari mu minago karahera amazi bahano mvuka hano mu minago ise navutse 58 byabaye 72 hano muri kano gace ka minago barabibonye byagenze twarabibonye kuko ubwo twabibonye twarahunze duhungiye mu gipadiri kuri paruwasi ya Minago haciye iminsi nk'ibiri hacaza micombero n'indege yakazuguzugu acayirukira mu gipadiri hanyuma ico gihe hari umupadiri yitwa Yohani w'umutaliyani niwe rero yaciye amusaba yuko ati jewe ngaha ndahungiye ko n'abantu benshi sigira ico ndabafasha none wumva imfashanyo kugira ngo abantu bagire ico bafungura ico gihe micombero yaciye amwemerera ati jewe ngiye kukurungikira imfashanyo imfashanyo yamurungikira yaciye nk'umunsi umwe haci hazi kamyo zitatu z'igisoda kamyo z'igisoda zaje zikorotira ijya paruwasi rero bayikorotiye rero umupatiri baca bamusaba yuko yegeranya abano bantu ngaho rero atangura kugira ngo hanyuma umupatiri arababaza ikibagenza aca ababwira ati twege tuze gutora abamenza bari ngaho ati rero amubwira ati nta bamenza afise icyo gihe rero bace batangura rero guswara mu bantu baboha abantu rero icyo gihe rero hariho abasamba bavuga yuko jewe narirukanwe n'amacumu n'abahutu bagaca bamusira uruhande ubundi ati none ngaho wewe wajamwe niwe je narahunze tavuga rero ati wewe niwe wishe abantu wewe niwe wirukanya abo bantu uhakanye abantu bemera rero icyo gihe batangwa kuboha abantu babona abantu hariho abasamba bavuga yuko ari abatutsi baca rero babasira utwabo abahutu rero baca batangwa kubaboha naje mu baboha abandi bamboshemwo icyo gihe rero ntavuga ati jewe nta n'ivyo nzi baca bambwira ati mu ruhanga ku muntu ufise indasaba rero ntandababwira ati jewe izi ni inka za papa naragira hanyuma tikancana mu mwonga ibiti nivyo vyankebagura baciye babona ko nzende umwana w'umututsi baca barambohora kubera nimvuze ko naragira inka rero cyo rero bambohoye umusodo umwe agomba kwanga undi ateka mureke yakoze neza je baca barasubiza mu kibanza mu kigo mu gipadiri rero ntandabira mu idirisa rero
ingene baboha abantu baca rero babatera mu ikamyo iruzura baca bifunga n'ihema hejuru abasoda baca baja hejuru n'amagunguru y'amazutu n'ibisahira abasoda bari bakuye mu mabanda bari bazananye mu za Rumonge. Ico gihe rero twumva ikamyo iragiye, iyo kamyo rero bayitujanye iyindi kamyo rero ipakira abantu batwaye Bujumbura yo kwa padiri. Ico gihe batanguye kugira rero kubapakira mu ikamyo niho naringeze. Urumva rero bamwe bace bapakira ikamyo neza, abandi barifutiwe n'amahema irimwe abantu. Abo rero bace basira muri ico kinogo ko hatanga ubwa mbere inyuma batararoba tukumva imashini ikira ivugira ngaha muri isoko. Rero twamenye ivyari byo rero niho baca babazana ngaha hari zo mwatsi twumva insoro ziko ziravuga. Kuri ico gihe babazana baca baterera umuntu mu kinogo baca bakurikiza urusoro rusanzwe. Hanyuma rero baca bose babahereza kiretse umuntu umwe niwe yarakoce muri abo bantu bamutereye mu kinyuma y'ikinogo acariruka azana muri Tanganyika baca bamukubita urusoro bwamwe na acariruka rero baca bamuheba acariruka rero aca inzira hariya mu Kigobe atatokwa n'abandi bantu bategeye ubwato bagira baje muri Kongo kuhunga. Niwe yatubwiye inkuru n'ingene ibintu vyakurikiranye. Abasigaye nabo bamwe baca bazana Bujumbura, hari n'abo vyazanira, hari n'abahutu bagiyemwo Bujumbura babiciyeyo. Abiciye kuko bace bashikayo baca barasobanura bati ngaha twazanye n'abamenze bace babicirayo. Hanyuma rero hariho umwe n'irya nzu yagiye akurikira umuryango wiwe wenyene yaguye Bujumbura n'ubundi inzire iri ngaho yaguye Bujumbura. Aba ni bamwe mu banyagihugu bo muri komine Rumonge mu ntara ya Rumonge nyene zone Minago. Aha bariko bashikiriza ingene vyagenda mu mwaka w'1972 aho haba urwimo rwo guhiga no kwica abantu. Mbere harimwo n'umukozi wa Sever yariko afasha mu bikorwa vyo kuzura ibisigarira vy'abo bantu batawe. Aha rero ivyo abanyagihugu bavuze bisa nk'ukuri kwose kuko mbere n'umwe mu bakozi ba Sever babita abakomiseri mu gifaransa, mbere kandi ni n'umupadiri wo muri Ecclesia Katolika nawe nyene ibi bintu yabisiguye nk'uko nyene. Baburiza mu modoka destination yari ngaha. Imashini rero ikiraza nayo iracako mu nyuma baca bagira akantu nk'agasozi pour dissimuler. Ikinogo bo baravuga yanditse ko cari cinzira gutima. Bo bavuga ati mashini niyo yaje isukayo. Byo aba muri enquête bazoca babimenya neza ko cariyo canke kitari. Rero bariko barigira ikibuga c'umupira baca bahasanzaza. Bahashanjaje mugabo bo bandanya batamba bagira ati ni harya. Timbere n'imbere yuko bakina umupira nk'imatch ihari. Bamwe bacu babwira ngo banza utabaze sogokuru wawe umubwire babe ku ruhande rwacu utuze gutsinda. Nivyo baguma duteye inkuru ngaha. Niho rero turiko kuwa kabiri kuwa mbere twasha dutangura ro gusubira kwimba duhereye hajya oya saho ndabereke bakubise kushipiri haragumye gose. Ivyo nize aha ndumva kumenga ntibigenda ariko bandanya aho twasha dushikira rero ivyo abo bakubisemo nayo magufa iki namenyo ayitwagize abavutonya ajemwo tuti nta handi na. Umukuru w'umugwi Sever Petro Karaveri Ndayicariye ahanini rero atanga impanuro agashikiriza n'ingene abarundi bakwiye kubana bubahana mu busumbasumbane bwabo bwose. Petro Karaveri Ndayicariye: mwuga y'inzu mwicaye muri salo mwigishe ubumwe kuko nibwo buzodutuma tuva muri uwo mwijima wo kwicana, wo kubeshanya no kubiryarya. Abana bavuka uyu munsi n'abazovuka ejo ntibazobone ibyo abavyeyi bacu babonye baciyemwo. Aho nari ejo imabanda muri zone Kayogoro nabajije nti mbega abavyeyi
murabona amahoro nyakuri ashoboka, murabona ubumwe nyakuri bushoboka tugendera ku mivyimba? Banyishuye bati ntibishoboka. Ukuri rero turondera nukuri gucana amayira ducamwo, tukaronka umuco udufasha kuva mu bwicanyi, mu gatima k'ibikoko k'ubukoko. Iryo ni ijambo rya mbere. Ijambo rya kabiri, ku bakuze bari ngaha, ni iryo kubasaba gushigikira uyu mugwi severe ushinzwe gutohoza ukuri no kurwanisha abarundi. Gushigikira severe ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga kutubwira amakuru mufise. Mbega murazi aho abarundi batawe mu binogo? Bitumenyeshe. Nimudashikira severe, musitanteri mwongorere azobitubwira. Buramatari umwizigiye mwongorere azobitumenyesha. Kuko naha turi, naho tuja kuja hajya ku kibuga c'umupira, twahamenye kubera inkuru mwaduhaye. Mushigikire uyu mugwi, kuko abana banyu, abana bacu bakeneye kubaho mu mahoro gusumba twebwe. Twebwe dufite imyaka 60 n'irenga, twebwe dufite imyaka 50, twaracumuye bamwe bamwe muri twebwe. Gupfa ku mutima bamwe bamwe twarapfuye, kuko twakuriye mu kinyoma, twakuriye mu mutima wo kwicana, kuko n'uticishije umupangu wundi yicishije ibyiyumviro n'amajambo bagenzi we. Ibi rero tubitinye, byarabaye. Icyiyumviro cya gatatu, imbere yuko tubereka ibyatuzanye, ni ukubabwira ko aha turi kuri rino soko dufise ibinogo bibiri twarangiwe na mwebwe mukuze. Ikicoco cyo ku isoko n'imbere yuko ninjira muri uyu mugwi narinda kizi, na kijya giti giteweho turazi inkuru yacu. Ababitubwiye ni mwebwe. Ibinogo bibiri rero tuje gutangurira ko mu kugerageza kurondera ibisigarira by'abishwe aha muri Rumonge. Dutanguriye ngaha, ariko iminsi tuzomarana amayinga abiri. Nizokurikira ntimutinye kutubwira ibyo muzi. Murabizi inkuru ibara uwayibonye. Bya bitangara Imana igira umuntu akenyegeza inyuma y'igiti akarokoka. Bya bitangara Imana igira umuntu agakoroka ku mutuga bari bamushoreye akarokoka. Bya bitangara Imana igira umugabo agakenyera igikwembe bakamwitiranya n'umukenyezi, bagaca bamubwira bati wewe uri umukenyezi ntitukurondera. Siko byagenze ngaha. Aha hari umugabo yambaye igikwembe ararokoka, mengo iyo bari ngaha abakuze baramuzi. Hari n'undi yarokotse kubera bari ko barakora ikibi, bavuze bati wowe genda ugwe muri Tanganyika uribwe n'ibikoko. Muguwo yamurika muri Tanganyika yashaka ko akira, yashaka kumukiza. Mwumve ko bavyeyi tuza twatohoje amakuru ava muri mwebwe, hanyuma Imana ingene ikora yamisigaze byabona 2, 3, 4, 5. Umwana w'imyaka 10, 12, 13 ibyabonye ntavyibagira, cane cane bitanga ishusho mbi mu mutwi we, cane cane bihekuye imiryango, cane cane bihekuye umuryango wiwe. Ivyo rero ndabivuze nk'iciyumviro ca gatatu, mvuga nti Imana iriko irakora ibitangaro. Niyo yakoresheje abarundi gashiraho uyu mugwi severe kugira turondere ukuri kunwanisha abarundi, ukuri kudufasha kubaka inkingi
zo gusezera amacakubiri. Abatanze inkuru rero nabavuze, hariho n'abandi turindiriye. Muri bajya batanze inkuru dushimira n'ujya yambaye igikwembe agasohoka mu bagabo yitwa umugore hanyuma agakira. Tugashimira n'ujya barungitse muri Tanganyika bategenda uribwe n'ibikoko, mugabo yarungitse muri Tanganyika arungitse n'ushaka paticwa. Ibyo rero byarabaye. Hanyuma abo babiri mvuze baracariho, murabazi abakoze. Abo babiri mvuze baracariho. Ibisigarira ni ikimbiro cya gatatu tuba tubereka mu mwanya mu kinogo cyo ngaha no hirya, kubera isi yo ngaha ku Minago muri iri soko. Ubiravya amagufa aravanze cane n'umusenyi n'ibyondo. Aha ku isoko hoho kubera haciye n'imashini bagashirako n'umusenyi bagashirako n'amabuye, amagufa ntakimenyekana y'abantu. Ariko turashimira bajya abantu Imana yakoresheje bagashinga icibutso. Kijya giti bacita icibutso, abaza agafaransa bacita l'arbre de la mémoire. Abaza agafaransa bacita l'arbre de la mémoire. Ngira ndababwira amenyesha bakuru bari ngako bariko barashaka amabuye ngaha, ngo hari abantu bavuze bati aha ntimuhasuka amabuye, aha ntimuhagira pavage. Barabadanka, bariko barahakora barubahiriza kuko bari bazi ikiryamye muri kinogo. Kiya giti cashinzwe n'abazi ibiryamye mu kuzimu. Barangira bariko barakora gushirako amabuye pavage, ati ngaha nimuhareke kujya. Uyu mugwi rero ushinzwe gukora kugira abarundi babeho neza gusumba, bubahana kandi bubaha gusumba agateka kazina muntu. Aha turi ni muri province ya Rumonge, tuvuge ko ari province shasha kuko yavutse mu 2015. Mu makuba yagiye ashikira igihugu cacu mu myaka ya 70, mu myaka ya 80, mu myaka ya 90. Murumva isho shaka kuvuga 72, 88, 93 hagandaguwe Perezida Melchior Ndadaye. Turazi ko no ngaha habaye ingorane zahekuye imiryango, zatumye abantu bahunga. Bamwe bakamara iminsi mu mashamba, abandi bakicwa, abandi bagahungira mu mahanga. Hari n'abagerageza guhunga baca muri Tanganyika ntibashobore gushika, bakaribwa n'ibikoko n'ingona n'ibindi bikoko byo mu mazi. Uyu mugwi rero nicyo ngira ntanguriye kuri iryo jambo rya mbere, n'umugwi tubasabye ko mwoshigikira, kuko nk'uko Bibiliya ivyigisha, ukuri niko kuruhura imiryango, niko